Nungah ahoi tah ahi lai le, kiletsah jep mong ahi. Phat jong lut jep mong ahi. Elbai achat thei lou, mit leng khat chu ihe lai le, jan khat a jong kihel doh thei. Eiho kivaihomna idoi YouTube ahin, nungah hoi tah tabang ahin, phat lut ding ahi. Kimo nono pou te, ahivangin, hiche toh kichen lou le, koima dang toh kicheng ponge, tia, nungah hoi tah hel in agel banga chu. Hiche ahilou laisen, nom pong kate tia lunggel diuvin mipi kan tilkhou nomin, kakipah e. Kilungto tah a thil ikigon lou uva ahile, UPF in achom agon ding, KNO in achom agon ding, Kuki Inpi in achom agon ding, Zomi Council in achom agon ding, ITLF in achom agon ding, CoTU in achom agon ding kiti ho vang kei vang ka support lou pi chu, mipin jong support lou diu kadei chu. ITLF in achom a thu seilou ding, CoTU in achom a thu seilou ding, Kuki Inpi in achom a seilou ding, Zomi Council in achom a seilou ding, Marinpui in achom a seilou ding, KNO UPF in achom a seilou ding. Lekha ijih u jongle khat hiding, thu isei u jongle khat hiding, itounau jong khat hiding, idinnau jong khat hiding. Chuteng le bou chun min ija diu chu. Min India government in ithu asei diu chu. Memorandum achom a kipe, khat in achom a pe, khat in amin chom mang, khat in amin chom mang. Israel, US, UN a lekha achom chom ipeu. Koi ham ihiu, koi ham represent ding, koi ham eiho toh kihou ding. UN India ti da tang u, inkote Mizo ten jong koi toh kakihou diu ham ati chu. Ti chu ham kilungtona. Tia chu ikilungto thupi chu. Eiho hi tile. Okay. Kei hiche laiya hi Association of ABC kahi ding. Hiche laiya hi kei chu kadin ding. Group khat kanei ding, chairman jong kanei ding, secretary jong kanei ding, ipi ipi ham kanei ding, treasurer, board, ipi ipi ham kanei ding. Committee formation hoitah kabol ding kei ding. Hiche u teng chule, hiche laiya hi kasei ding. Lamka tola mipite ho, ikipumkhat ding angai e, kati ding. Hilanga khu midang khat in committee khat in form kit ding, Association of XYZ. An form kit ding. Ahi chu nu jong chun ahung din doh seh le, kipumkhat ding nadat thei hih ve. Ikipumkhat lou le, iti Meitei gal ijo diu ham, ahin ti diu. Ading doh jousen, association Lamka tola hi. Aginchat chu president tamna pen chu Lamka ahi tia. Hiche president jouse chun adin doh seh u le asei u chu unity ahi. So, i unity het u hi adih lou ham kati ahitai tua hi. Nangin unity nasei ding. Na unity seinom dan chu hichea um jouse hin nang chu ahung. Jan hia, Delhi lama kihou ho. Separate administration i thu. Delhi a talk chu jan hi chun i phatsahpi tauvin. Government a talk chu akichai tai. Taove ding chu, ti chu talk chu interlocutor khat le KNO le UPF toh kihou ahi na. Separate administration i thum u chu phasa tan. Ahinla tua chu aman. Nai ka din hi, Kuki Zo chate jouse a dinga ka din ahi. Nei ve leu chun, nei het diu ahi. Ka sei ngai lou ahi. Na. Paite, Zo, Vaiphei, Hmar, Kuki hi jiun mi tampi i thi un. Mi 191, tu chana hi 191 chan i thi doh u hitan. Hiche jouse tuni in i geldoh un, jana i piuvin. Delhi muna um a, gampam a um a, Meitei chate toh hinkho nomtah a mang nalai i um u hi, na po na lou ham kati chu. We make a human chain, protected them and save them, lead them to a safe places. But the Meira Paibis are the one who pull out our daughters and hand it over to the mob, shouting. Thaini a bol diu, tuni a kimuto, tujan a. Ajing a ho MHA kimupiu. MHA jing a kimupi tau. Ajing a press conference hiti ta. Ready kium ta. Kakalson to kut cha khet cha uva. MHA in eihin phal tapouve. Hichu MHA lou chu ko hem akhamsa. Hilanga SOO hi chu. Na, ahile, chomkhat jouva February 18 a nationwide rally hin kon kit tau chu. Kiko ham phat kit ta. Iki nilhah, last nilhah program kisem ding kon cha cancel ding ahi ta. Hin ti kit u na. Hichu koi hin cancel a, MHA in. Hilanga SOO in mancha kit chu. Chuti ahile, government koma demand kibol a pressure kipe a, government a kona counter pressure hung tile, kiti chu jiji chu ipi ong. Government suhgim ngai chu la, democratic tah a kiphil ngai chu la. Hitia chu SoO hon control ibol jing kei ding uva ahile, nangho jouse, hilai a, Tuibong a ikikhop lou pi um ong, Jantar Mantar a ikikhop lou pi um ong. Na, mipi ikikhop diu, mipi protest ibol diu. Hilanga hi, SoO ho hita ta, KZC koi koi hita ta. Guhthim a funding money pe diu, bol tau, bol tau. Tia hilanga ihen mosa diu. Ka mipi ka jou pouve, eiti diu, ati diu. Hilai a, ha, hilai iphin diu, bou chu.